Sí. Dale, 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 aquí no hay problema. Hay que tener cuidado Si aquí, no me, porque yo llego rodando allá abajo. El que se desliza llega primero. la gente pone el suelo. Ten cuidado Baje con usted. el león. Agárreme aquí. ¿Qué me agarro yo? Sí. No, hombre, bájale. Es No que tengas. está bien Si listo. me deslizo, me agarras allá abajo. Vaya, ya ves. Ya bajamos. Sí, así. Siempre está así. No sé, yo me lo gusta. Si de la moto acuática no se cayó. Pero grave para allá, porque voy grabando, está en vivo. Oh. Ten cuidado ahí. Gracias, muchas gracias, muy amable. Está bella. ¿Quién se va a tirar primero? El salto de Malacatlupan, así se llama, Aguachapán. ¿Tú crees que yo me puedo brincar de ahí arriba? Yo creo que sí. Si te brincaste allá al lago, te vas a brincar de aquí también. No, ves si ahora no. ¿De dónde te vas a tirar? ¿De acá? Ya me he tirado de ahí arriba. No, ok, ahorita te voy a ver.
quiero ver que se tire, vamos a ver dónde se va a tirar. Con la GoPro te va a aventar. Se va a ir grabando el salto. You're gonna jump off first. I think that's so much hotter. Se tira, se tira. Hasta humo sale como que estamos allá en el Niágara. Next. Rápida. ¿Qué pasó? Vas a esperar a tirarte con Richard. Ayúdame a bajar.
gotta be careful. Only like when you get outside, like get out to the side. ¿Qué dice? Está algo dura la corriente. Ah, Sí, pero solo si nos tiramos nos vamos para el lado. I'll be waiting down there. I'll be coming down there. You can jump. Yeah, you can jump. saludos Miguel, feliz año, gracias. Bendiciones. Saludos a la familia ahí, Miguelito, hasta el Piufo. Saludos, Wilson, de San Pedro Sula. Wilson de Clara.
Anything goes wrong, they'll come to you. Tell him her. Alright, I'll jump again, and you jump. Okay, okay. For real this time. Ya tiraron. There's a wall. Va, voy para ella, voy para ella. Voy para ella.